adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai, hrơi rơma amăng bơyan 40 hrơi thŭn đăo C, hrơi Khua tal sapăn. Tŏ tui hrơi pik 24. Anai tơlơi klă pơhmư̆ brơi tui ơi Matthêô pô mơyang. Ư-ang kơ Khua Yang Adai. Ta mă črăn 9, glông 14 truh pơ 15. Ƀing ta pơhmư̆ hrăm. Lơ̆m anŭn ƀing pô juăt tui Yôhan nao pơ Yêsu Khua hăng laĭ: Yua hơget ƀing gơmơi tŏm ƀing Pơčơlah dŏ ư̆, ƀing pô juăt tui Ih ƀu dŏ ư̆ ôh? Yêsu Khua laĭ glaĭ kơ gơñu: Ƀing kơi dăm, lơ̆m han phrâo dŏ tŏm gơñu, gơñu dưi mơ̆ dŏ pơŭ mơ̆? Samơ̆ amra truh hrơi arăng mă đuaĭ han phrâo mơ̆ng gơñu, lơ̆m anŭn gơñu dŏ ư̆. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Sĭt ơ adơi amai adơi ayŏng ñu tŭ ia kiăng khăp. Amăng hrơi hră hiăp hrơi anai, kiăng thâo ƀing ta thâo ƀuh. Yua kơ ta ƀuh amăng hră hiăp hrơi anai, ta ƀuh amăng tơlơi kơm, ta ƀuh amăng tơlơi kơm yua kơ tơdah amăng hrơi pik 24, či laĭ amăng ta hơdơr amăng tơlơi kơm, yua kơ tơlơi soh sat ană mơnuih ta. Tơlơi kơm, hơget ta tơlơi kơm, kơm amăng tơlơi gah rơngiao đôč lĕ kơm gah mơnơ̆ng ƀơ̆ng. Samơ̆ ta kơm anai, ta kơm gah pran jua amăng tơlơi soh sat ta. Amăng tơlơi ta soh sat, hơget či laĭ soh sat. Amăng tơlơi ngă bruă ngă ta, amăng tơlơi pơhiăp ta hăng adơi amai adơi ayŏng. Ta hiăp amăng tơlơi hiam, hiăp amăng tơlơi klă, amăng bruă ngă ta. Anŭn yơh Yêsu Khua ñu laĭ glaĭ kơ ƀing ta kiăng tơlơi kơm. Yua kơ lơ̆m ñu laĭ kơ ñu pô, ñu dŏ amăng anai jing han phrâo, ñu pô yơh jing Khua Yang Adai, pô ană Khua Yang Adai, pô jing han phrâo yơh. Yua kơ lơ̆m ƀing pô đuaĭ tui, pô dŏ tŏm, laih ƀing anŭn yơh pô mơak hrŏm. Yua kơ tơdah lơ̆m Yêsu Khua ñu arăng mă đuaĭ hĭ yơh, jing arăng pô tơlơi hning rơngot yơh. Tơlơi hning rơngot anŭn tơlơi ta ƀuh yơh, tơlơi hning rơngot arăng pơdjai Yêsu Khua, yua kơ tơlơi soh sat ană mơnuih ƀing ta. Tơlơi soh sat, yua kơ ană mơnuih ta tơlơi soh sat lu tơlơi amăng tơlơi hơdip ta tŏ tă anai. Tơlơi hơdip ta ƀơ̆ng riă, huă lu, kơhô khăp, amăng tơlơi kiăng kơnăp gah čơđeh asar đôč. Anŭn yơh tơlơi soh sat ƀing ta anŭn ta gơñ mă tơlơi soh sat ta. Anŭn yơh Yêsu Khua ñu tuh amăng tơlơi soh sat ƀing ta, anŭn ñu djai, ñu pơyơr drơi jăn ñu pô, kiăng ta thâo ư̆ añ amăng 40 hrơi. Kiăng kơ ta hơdơr kơ tơlơi Yêsu Khua ñu djai. Anŭn yơh ta bơni pơang kơ Khua Yang Adai mơ̆n, kiăng kơ ta ngă tui hăng tơlơi hiam klă, mơ̆ng anai pơ anăp tơdơi, kiăng kơ ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta ƀuh tui, ta ngă tui hơdip hiam, dah ta thâo pơyơr pran jua ta, pơyơr biă mă ñu amăng tơlơi thâo pơyơr gah ƀing ƀun rin hiam tap, ta thâo pơyơr triam kơniam. Ta ư̆ añ anŭn, ta ư̆ añ amăng tơlơi anŏ ƀơ̆ng, anŏ huă anŭn, dah mơ̆ ta kơm pioh, dah mơ̆ ta brơi kơ ƀing ƀun rin hiam tap. Či laĭ ta brơi triam kơniam anŭn, ta ƀu hmâo dưi mă glaĭ dơ̆ng tah, ƀu hmâo kiăng ta hmâo tơlơi kơmlai. Sĭt amăng ta brơi anŭn jing ta brơi amăng pran khăp, ta brơi amăng tơlơi hiam klă, amăng pran krưh Khua Yang Adai. Anŭn yơh sĭt nik biă mă ñu, ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai ñu pơtô kơ ƀing ta amăng hră hiăp ơi Matthêô ñu čih glaĭ kơ ƀing ta anai yôm phăn biă mă. Amăng hrơi anai ta hmư̆ hiăp jing rơđah rơđông, amăng tơlơi anŭn anŭn kâo bơni pơang kơ Khua Yang Adai. Abih bang ƀing ta mŭt hrŏm amăng hrơi anai, bơni kơ Khua Yang Adai.